Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Wali Kota Banjarmasin didampingi Kepala Dinas Kesehatan Banjarmasin menyerahkan bantuan alat pelindung diri kepada tenaga medis nang bertugas di Puskesmas Sungai Mesa, Jalan Petran, Banjarmasin Timur, baisukan Selasa 12 Mei 2020. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina didampingi Kepala Dinas Kesehatan Banjarmasin Mahli Riyadi menyerahkan bantuan alat pelindung diri atau APD kepada tenaga medis di Puskesmas Sungai Mesa, Jalan Veteran, Banjarmasin Timur, baisukan Selasa 12 Mei 2020. Nah, ini Pak Dokter. Iya, udah lengkap, Bang. Disilang ya. Silang. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah ditakoni Prima TV mamadahakan, penyerahan bantuan APD ini diharapkan dapat membantu seluruh tenaga medis nang bertugas di puskesmas dalam menangani warga Banjarmasin. Ibnu Sina berjanji pemerintah Kota Banjarmasin akan terus berusaha memenuhi kebutuhan APD bubuhan petugas kesehatan nang berhadapan langsung dengan bubuhan pasien virus corona. Bahkan politisi PKS ini pun mengaku akan terus mencari APD tersebut agar dapat memenuhi kebutuhan dari petugas kesehatan nang sedang berjuang memerangi penyebaran pandemi virus corona ini. Ibnu Sina jua berkeinginan untuk melihat langsung tenaga medis nang bertugas di puskesmas dalam menangani pasien wabah virus corona. Ini memang saya sengaja mau melihat pelayanan dasar sekali di puskesmas, khususnya Sungai Bilu dan Sungai Mesa. Saya ingin melihat para tenaga kesehatan kita yang berada di lini depan, apalagi dalam suasana pandemi COVID-19 ini, sehingga yang flu-flu itu, gejala-gejala segala macam dilayani di luar. Agar masyarakat mendukung PSBB ini, apalagi ini PSBB perpanjangan, kita yakin dan percaya kita bisa melalui ini. Saya ingin memastikan saja tenaga medis kita dalam keadaan sehat, baik-baik, apalagi mulai hari ini tenaga medis kita, kemudian camat-camat dan lurah segera dirapid juga, karena saya tahu mereka ini adalah orang-orang yang bersentuhan langsung dengan masyarakat, jangan sampai ujung tombak kita ini justru berguguran terlebih dahulu. Sementara itu, Kepala Dinas Kesehatan Banjarmasin Mahli Riyadi berharap bantuan APD ini sangat bermanfaat bagi seluruh tenaga medis dalam menangani pasien wabah virus corona. Hari ini kita menerima bantuan dari Bapak Wali Kota Banjarmasin. Beliau menyalurkan APD ke Puskesmas Sungai Mesa, dan tentu bantuan APD ini sangat memberikan manfaat yang luar biasa buat dokter, perawat, bidan, dan petugas kesehatan lainnya di Puskesmas Sungai Mesa ini. Dan inilah sebenarnya bentuk advokasi atau perlindungan bagi tenaga kesehatan yang diberikan oleh Bapak Wali Kota. Dan atas nama Puskesmas Sungai Mesa dan Dinas Kesehatan, kami sekali lagi menyampaikan penghargaan dan terima kasih bantuan dari Bapak Wali Kota dan sangat memberikan manfaat. Terima kasih.